Moti nwng le bisma kole mwsadi, bisma kole mwsadi, jadu bisma kole mwsadi, risa sore rignai ganai bisma kole mwsadi. Haino hai khajani mare kiching songrokno lamsogo norok nai tongo ani YouTube channel Kokborok Hindi Tech and Entertainment Channel. Ang Sibakor Debbarma norokni kiching. Ang norokno obo haino Tripura ni kwbangma actor actress rokni norokno video rwi tongo je lifestyle. Hwnkhe chwng tini haino hai chwng tini lifestyle khwnalainai chini Tripura ni belai kheno mung gwnang belai kheno top actor je tini takhuk Subhrajit Suru bo tini actor simiya bo tini choreographer bo. Hwnkhe tei Beauty Prasano bo tini lead khlai tongo, hwnkhe bini chwng tini lifestyle khwnalainai. Belai sakani bini real name, nickname, bini date of birth, bini family members tei bo YouTube o phaiwi bwswk income khlaikha, tei bo tamo khlai tong, bini qualification bwswk, bini girlfriend todo tong khe kwrwi, abo bebakno chwng tini sai manlainai. Hwnkhe aboni bagwi norok nai tongni plan sing paithak jora, hwnkhe phaidi video no start khlainai. Video to naithoknai no, mari kiching song, amoni bagwi like khlai di, tei subscribe khlai khe subscribe khlai pai di, Kokborok Hindi Tech Entertainment Channel no, himdi video nailai siwana. Phaidi chwng play sakno saimanlai, real name Subhrajit Debbarma, nickname Pop Mars, bini achaima sal hwnkhe 1997 20 tarik November. Bini kami eba jaga eba village hwnkha hwnkhe Bisramganj. Bini umor 23 year plus wngkha. Bini hilikma eba weight hwnkhe 50 kg. Bini chukmani hwnkhe 5.6 feet. Bini bwkhwnani colour eba hair colour hwnkhe brownish. Bini qualification hwnkhe B.Com pass, bo graduate khlaijak. Occupation, direction tei choreographer. Bini family o khoroktham tongo. Aroni bisingo bini babu, bini ma, tai bo eba Subhrajit. Bini girlfriend tongo, bini girlfriend ni bumung hwnkhe Chungkhiri Jamatia. YouTube o first buphuru phai. Bo YouTube o first phaimani hwnkhe 2017 o. Tei bo YouTube o phaiwi puila swkang video khlaikha. A video, first video ni bumung hwnkhe, eba first video album ni bumung hwnkhe On the Dance Floor. Abo chini Tripura ni mung gwnang actress eba top singer Bukhuk Srabi Debbarma ni video bai abo khlaijago. Bini most popular video rok wngkha Branded Kormoti, I Need You. Abono karwi bo bai choreographer khaijak video rok hwnkhe ba Wow Wow, Nwng Bai Nwng Bai music album video rok khlaijak kha. Chini takhuk Subhrajit tabuk swk jora tei bo YouTube o more than 1.5 lakh bo income khlaikha. Tei tabuk bo present o hwnkhe Beauty Prasano bo direction rio eba choreographer rio, tei bo Beauty Prasano lead khlai tongo. Hwnkhe norok saimankha na chini takhuk Subhrajit ni bini biography eba lifestyle. Kha khlai norok o video no chajakha na hinwi. Norok o video no chajakha hwnkhe 5000 like supung ridi, ang 5000 like target tonikha. Haino hai norok bai tei waisa malai phinai. Kwbangma actor actress rokni video tei waisa tubui phai tongo, norok nasingwi tongdi. Hwnkhe tini bagwi mwswkno next video haino hai norok bai malai phinai. Hambai.